Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid aki tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Aql-aɣ deg ujardin-nni 17 Tubeṛ 2000 u 17 octobre 1961, anda akka tečča aṭas n lqwara akka tura, meɛna yella ugeffur. Bac kan d tagnit ad tt-furṣeɣ bac ad d-nawi, wen-id-iniɣ kan d acu ara d-nawi tameddit akini di micro ouvert, ma tebɣam ad d-tekim ɣef 9 d asawen, ad d-nawi daymen ɣef uheggi n terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked iɣenni ad d-nawi. Tekkat, tebda tekkat, tebda tekkat mliḥ. Aql-i dakini ntess un petit lait, un petit lait seddaw ugeffur. Tekkat mliḥ, ha? Surfet-iyi kan, ad kkreɣ. Ad kkreɣ syakini, parce que tekkat, yekkat ugeffur. Yekkat ugeffur. Ruḥ ad nwiɣ ad sweɣ ciṭuḥ ayefki. Taggara yekkat ugeffur, waqila yettuc-iyi même la caméra. Hop, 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 hop. Surfet-iyi. Voilà, ad nerwel akka ar dakini. Hop. Ad nerwel akka ar dakini. Wala, daki yella umkan lɛali. Yuɣal-d ugeffur, ihi akka wen-qqareɣ, aql-aɣ srid di temdint. Aql-aɣ di la place akini, anda yella Gargotier, yella café, c'est un endroit, c'est l'un des rares endroits yellan dakini tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Donc, nniɣ-awen ad d-nuɣal s micro ouvert ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ, ad d-nawi ɣef uheggi n la JSK i temlilit n Horoya de Conakry. Akken d-nwala ihi di le site la JSK, timlilit ad d-tili ass-agi, ad d-tili deg unnar umenzu n novembre, ad d-tili ɣef سبعة d uzgen d asawen deg unnar umenzu n novembre. Meɛna ayen i d-yerran lwelha-nneɣ imahat di le site n la Ligue de football professionnel, mazal le match il est annoncé pour le stade 5 juillet, ɣef 8 d uzgen n yiḍ. Ur neẓri ara, ur nefhim ara, est-ce qu'il y a une coordination, est-ce que c'est un oubli sɣur la Ligue, neɣ ssebba-ines yesɛa ssebba ɣef wayakini. Donc, ad d-nawi akk ɣef wayakini, sya ar tebdu tedwilt, bien sûr, ad d-nesteqsi, ad d-nwali ma yella ayakini ad yili neɣ xaṭi. Voilà. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi srid, srid di lqahwa-yakini, ur d-nruḥ ad nsew ayefki. D'ailleurs, ad dewreɣ la caméra kan akka rapidement. Voilà. Aql-aɣ ntess ayefki dakini. Je vous invite à prendre un lait, un lait chaud. Voilà. Voilà. Ad wen-iniɣ, ad d-nawi srid nniḍen ar zdat. Reconnexion, aql-aken xemsa yid-wen i tkecmem yid-neɣ. Init-iyi-d kan ma yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ neɣ xaṭi, nniɣ-awen yeqqel-d ugeffur. Yeqqel-d ugeffur dagi temdint n Tizi Uzzu, atan twalam tebzeg. Ur yekkat ara mliḥ, mais yella ugeffur. Voilà. D ugeffur, c'est dommage, voilà. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi srid. Ad d-nemlilet tameddit ɣef 9 n yiḍ d asawen ma tebɣam. Sya ar yimir. Sya ar yimir ǧǧiɣ-ken di lehna, ad ken-id-mlileɣ, donc, ɣef 9 d uzgen d asawen ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ de micro ouvert sur Kabylie News Télévision, la chaîne YouTube. Donc, i d-yettilin pratiquement yal ass, nettawi-d isallen, nettawi-d ayen nniḍen. Kabylie News Télévision, xedmet kan recherche di Google, recherche télévision, la première chaîne i d-yettbinen d tin-nneɣ, anda tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.